Nèka rèng Madhurâ. Engko'. Mon bânnè rèng Madhurâ, dhu ajhuwâlâ bensin neng è adâ'na pom bensin. Jhâ' la dhâng-paddhâng pom bensin, ghi' èjhuwâli bensin neng è adâ'. Sala arghâna lebbi larang bân pom bensinna. Ma' bângal mon kèng bânnè rèng ko-angko. È kamma torè neng è kottha, è kottha è kamma sè tadâ' rèng Madhurâ. Ka Sorbhâjâ dhâddhi sè sasar lowa'. Ka Jakarta dhâddhi sè pasar Tanah Abang. È Kalimantan, dâlâ bâdâ kasus sampit lambâ'. Ta' marghâna rèng Madhurâ. Bânnè ghun ka Indonesia, sampè' ka Malaysia. Oh, Bu, teppa' ka rèng Madhurâ. Prai ta' majâgâ kalèbunan neng Malaysia. Rèng Madhurâ nè, mon urusan pendidikan, menengah ka bâbâ, kèng mon akal, menengah ka atas rèng Madhurâ nè. Kecca' luar biasa. Sampè' bâdâ rèng Madhurâ nèka talèmpas maso' ka perairan Malaysia, ètangkep bi' polis Malaysia. "Tuan melanggar batas-batas negara, maka Tuan kami tangkap karena Tuan telah mencuri ikan negara kami." Dâremma jâwâbhânna, teppa' ka rèng Madhurâ, "Bu, Abbu, saya ke sini bukan mau mencuri ikan Malaysia. Saya ke sini ngejar ikan Madura, lari ke sini." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, sahibil mu'jizati wa syafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumi liqa'illah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Amma ba'dah. Ashabal fadilah was samahah sadhâjâ, para alim, para ulama, para kiai, para ustad, segenap guru-guru ngaji sè ampon hadir neng è majelis ka'dinto, utamaèpon guru kita bersama, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Ahmad Syafi'i selaku pemangku yayasan, yayasan kenapa, Kak? Yayasan Nurul Islam beserta segenap majelis keluarga besar è ka'dinto tempat, sè kasadhâjâna abdhina hormati, kita doakan moga-moga beliau sadhâjâ senantiasa dirahmati oleh Allah, èparèngana barokah omor, kesehatan sè samporna, istiqomah, husnul khatimah. Amin, Allahumma. Sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn, sè dâ' ka asma-asma agung ajunan sèttong per sèttongnga abdhina ta' bisa mator, namong ta' ngorangana rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka ajunan sadhâjâ, akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, saseppo kampong, pamangku dhisa, utamaèpon Bapak Kapala Dhisa Batu Ampar, èngghi, beserta segenap perangkat-perangkat dhisaèpon sè kasadhâjâna abdhina hormati, jhughânan ngèrèng kita doakan moga beliau senantiasa dalam perlindungan Allah, èparèngana pertolongan, kekuatan mampu membangun, mengemban amanah, membangun Dhisa Toampar kalabân aman. Ma' ta' patè amin. Pola ta' terro amanna. Èbâli'na polè, moga-moga èparèngana mampu mengemban amanah membangun Dhisa Toampar dhâddhi dhisa sè aman, damai, makmur, tentram, barokah, salamet, dhâddhi dhisa sè baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia pelaksana Haflatul Ikhtibar wal Imtihan Yayasan Nurul Islam. yang diprakarsai oleh segenap jajaran Dewan Asatidz, Dewan Guru, atas restu pengasuh tantona, jhughânan atas dukungan dari sadhâjâ pihak sè ampon saling bahu-membahu bersusah payah mencurahkan tenaga, pamèkkèran, jhughânan ta' sakonè' arta demi suksesnya acara ka'dinto. Sè kasadhâjâna abdhina hormati, moghâ-moghâ sadhâjâ jerih payah pangorbanan ajunan, sekecil apapun, ècatetta dening Allah sebagai tambâna amal ibadah sè èkatarèma. Ècatetta sebagai wujud pangabdiyan li i'la'i kalimatillah, li izzil Islam wal muslimin, saèngghâ sadhâjâ ngaollèya bâbâlessan sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapak-bapak kaum muslimin sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ wali santrè, wali morèd, para undangan, para muhibbin sareng sadhâjâ simpatisan, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èpamoljâ'â sareng Ghustè Allah. Molja è alam dhunnya kalabân iman bân taqwa, molja neng è akhèrat kalabân ngaollè rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ-moghâ sadhâjâ èpamaso'a dâ' ka rombongan ahli sowarghâ. Amin. Terro ta' terro maso'a sowarghâ? Mandhâr tekka hajhât. Kabhuru napa bhunten? Sè kabhuru èdu'aaghina mandhâr dhuliyâ mangkat. Sowarghâ parlo èkaghâli para rabu sadhâjâ terro maso'a sowarghâ. Èngghi napa èngghi? Cuman sowarghâ panèka kennengngan bhâghus. Dhâddhi ghu'-lagghu' sè bhâkal èpamaso' namong sè ghus-bhâ-, karna mon ta' bhâghus ta' pantes neng-enneng è kennengngan bhâghus. Ma' cora' ngètèk bâgiyân bâ'-jubâ'ân. Allah Ta'ala nèka senneng bhârâng sè pantes. Dhâddhi mon kennengngan bhâghus, sè pantes, sè ghus-bhâ-, mon bhârâng bhâghus èpaso'è bhârâng jhubâ' kan ta' lebur abâsanna, ta' èngghi? Padâna bân rèng toampar andi' kulkas anyar. Napa ta' ollè calattong sabâ' lem kulkassa? Ollè mon dhin dhibi'. Tapè karna kèng ta' pantes, ta' lebur abâsanna. Hadiah ka'dinto para rabu akan diberikan sesuai kalabân prestasi. Mon ta' sesuai, ta' pantes. Ibarataghi bâdâ na'-kana' ngajhi ajhâr neng è ka'dinto, asakola, kèng rang-rangrang. Sala asakola rang-rangrang, ka ustad tenget-nenget, ding bâdâ tugas ta' èlakonè. Pas tao-tao ding imtihanan dinobatkan sebagai bintang tauladan. Pantes napa bhunten? Ta' kèra narèma ghulâ bi' sampèyan. Èngghi napa èngghi? Otabâ bâdâ orèng toampar koros kerrèng karè kolè' soto lengnga. Ètambuwangè robbhu, akento' sakalèyan kalènger. Pas ollè penghargaan dari Jokowi, manossa tersehat se-Indonesia. Pantes napa bhunten? Ta' pantes. Èngghi. Otabâ bâdâ orèng binè' eppona lagghu'. Sala lempo pandâ. Bunter. Sala celleng. Dâri sakèng celleng mon ta' èsenter ta' paddhâng. Paollè penghargaan dari Ibu Negara, wanita terseksi dan tercantik se-Indonesia. Narèma napa bhunten? Ta' narèma. Dhâddhi, sowarghâ panèka kennengngan bhâghus, sè bhâkal maso' ghu'-lagghu' namong sè bhâghus napana, bânnè namong sè bhâghus robâna. Bânnè namong sè bhâghus kendara'anna, bânnè namong sè bhâghus romana, Tapè orèng-orèng sè bhâkal pantes ghu'-lagghu' maso' sowarghâ èngghi panèka orèng-orèng sè bhâghus atè. Mon ghun mowana malolo sè bhâghus atèna jhubâ', kana' neng è Facebook, nasè' ghuring jhuko' otek, ghâbây apa mowana glowing mon atèna buthek, èkowa. Èngghi napa èngghi? Nah, mèlana para rabu ngèrèng. È sorè arè mangkèn ka'dinto, sabâdâna abdhina mator bismillah, alhamdulillah, jhughânan shalawat bân salam dâ' ka Rasulillah, tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka sadhâjâna, abdhina langsung saos dâ' ka inti, karna bâkto ampon cokop malem mèpèt ka'dinto. Ka'dinto, karna ghellâ' panitia, ketua yayasan nyambut kalabân tello' hal, èngghi dhân kaulâ kodhu ta' ollè lebbi bânnya'an bân sambutan èngghi. Tello' hal jhughân sè bhâkal èpadâpa' bi' dhân kaulâ. Apa-napa pendidikan ka'dinto ko' dibesar-besarkan è dâlem kaodi'ân? Apa-napa pendidikan ka'dinto ko' dibesar-besarkan è dâlem aghâma? Sapora, pendidikan ka'dinto para rabu, para ulama, para kiyaè, ka'dinto majâgâ lembaga, majâgâ pesantren, majâgâ madrasah, ka'dinto sè èpèkkèr bukan semata-mata keluargana kiyaè, bukan semata-mata mèkkèr ponapa, sè èpèkkèr tello' hal. Èkabâlâ'â. Nomer sèttong, mèkkèr nasibbhâ aghâma. Nomer duwâ', mèkkèr nasibbhâ rèng seppona. Masyarakat panè. Nomer tello', mèkkèr nasibbhâ na' poto. Minimal ka'dinto. Dhâddhi, bâdâna lembaga didirikan, pesantren didirikan, tiga ini yang dipikirkan. Sè pertama, mèkkèr nasibbhâ aghâma. Karna para rabu, ghellâ' bi' kori', dhân kaulâ sempat ngèdingngaghi, ta' onèng panjhennengngan bâ' tètèna. Ghellâ' kori' maos ayat, "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Apa-napa? Lembaga, pesantren, madrasah ka'dinto dalam rangka mèkkèr nasibbhâ aghâma, parlo èkaghâli. Jhâ' bahwa orèng Nasrani bân orèng Yahudi ka'dinto tidak akan pernah tinggal diam. Mereka dengan segala macam cara dan propagandanya, bân arè bân malem 24 jam merres otek nyarè cara dâ' remma rèng Islam sè kalowar dâri Islam. Sampè' kiamat. Sementara mon dhân kaulâ sareng panjhennengngan, ketika rèng Nasrani, rèng Yahudi merres otek nyarè cara dâ' remma rèng Islam sè kalowar dâri Islam, orèng To Ampar bân arè bân malem sè èpèkkèr ponapa? Apakah pernah kita panèka merres otek nyarè cara dâ' remma rèng kafir sè maso' Islam? Oh, ngabâssaghi di potongan dâ' sengennèng apa nè? Mon bâgiyân bunda jâ nè manè sè èpèkkèr lagghu' kreditan du malem arisan. Dhing rèng kafir ra malolo nyarè cara dâ' remma rèng Islam sè kalowar dâri Islam, ma rèng Islam dhibi' ta' pernah mèkkèr nyarè cara dâ' remma rèng kafir sè maso'a. Mèla dâri ka'dinto para rabu, salala abâ' ta' nyarè cara dâ' remma rèng kafir sè maso' Islam, minimal kaulâ ajunan merres otek nyarè cara dâ' remma Islam sè la bâdâ panèka, dâ' remma sè atambâ'â sekken. Èngghi napa èngghi? Lah, neng è Madhurâ ka'dinto benteng terakhir bagi pertahanan Islam ka'dinto adalah pondok-pondok pesantren dan madrasah-madrasah sè istiqomah di dalamnya mengajarkan agama. Tadâ' jaminan Islam neng è To Ampar nèka sampè' kiamat pagghun bâdâ Islam neng è To Ampar. Tadâ' jaminan. Tadâ' ayat, tadâ' hadis yang menjamin rèng To Ampar sampè' kiamat pagghun dhâddhi rèng Islam. Tadâ' jaminan, amin. Buh, la ongghu. La parèksanè ngèrèng dâ' ka para ustad, para kiyaè, para ustadzah. Bâ' pernah ajunan mangghi bâdâ ayat yang menyatakan rèng To Ampar sampè' kiamat pagghun dhâddhi rèng Islam? Otabâ bâdâ hadis yang menyatakan rèng To Ampar sampè' kiamat pagghun dhâddhi rèng Islam? Sobung jaminan. Mon tadâ' jaminan dâri Qur'an bân dâri Kanjeng Nabi, tidak menutup kemungkinan èngghi mungkin samangkèn rèng towa Ampar Islam kabbhi, tapè 20 taon, 30 taon, 50 taon, 100 taon yang akan datang, kongang è towa Ampar nè tadâ' Islamma, para rabu. Bânnè kèng ko'-nako'a. Kaca kebbhângnga ampon bânnya'. Neng è daerah-daerah lowar, mon ta' parcajâ ngèrèng, lèng-ngalèlèng sakejjhâ' ka daerah Eropa, marè ta' malolo bhek-kobhek neng è Pakong. Neng Eropa nèka bâdâ sèttong naghârâ nyamana Andalusia. Andalusia nèka Islam pernah jaya. Onèng Andalusia? Adâ' Lao' Ponjhuk. Andalusia nèka Islam pernah jaya kurang lebih 600 tahun. Lahir ulama-ulama kelas dunia, lahir ilmuwan-ilmuwan Islam yang hebat kelas internasional, termasuk sè ngarang kètab Alfiyah Ibni Malik, panèka Al-Andalusi, dâri Andalusia. Tapè mangkèn, para rabu, Andalusia ka'dinto ampon berubah 180 derajat. Andalusia yang dulu, yang sekarang bukanlah Andalusia yang dulu. Mangkèn aobâ, nyamana pas dhâddhi Spanyol. Sudah tidak lagi melahirkan ilmuwan-ilmuwan kelas dunia, mangkèn hanya melahirkan pembalap-pembalap internasional, mangkèn hanya melahirkan pemain-pemain sepak bola internasional. Mon Eropa terlalu jauh, ngèrèng sè palèng semma' bi' Indonesia nèka Filipina, sami padâ bân Madhurâ asalla, tapi nasibnya tidak jauh beda dengan Andalusia. Umat Islam akhirnya terpinggirkan menjadi kaum minoritas sè tinggal di pulau-pulau kecil, dan itu pun rencananya akan dibumihanguskan di Amerika, polana ècap teroris. Laèn lagi negara-negara Timur Tengah, sè kaulâ ajunan sendiri menyaksikan dengan mata kepala bagaimana Irak hancur, Syria sampè' mangkèn ghi' ta' ghellem marè aperrang. Indonesia dâ' remma? Ghi' bellum, Pak. Bellum. Tenang. Tapè tandhâ-tandhâ ka arah perubahan ka'dinto ampon molaè bâdâ. Bânnè kèng ko'-nako'a. Sèttong indikasi, umat Islam neng Indonesia ka'dinto 20 taon sè tapongkor 90%. Èngghi napa èngghi? Mangkèn, saponapa umat Islam neng Indonesia berdasarkan data statistik karè 83%. Korang napa tambâ? Korang napa tambâ? Korang. Sè parlo dhâddhi bahan renungan bân pamèkkèran dâ' kaulâ ajunan sebagai orèng seppo dan pelaku-pelaku agama. Apa napa Andalusia ma' bisa berubah? Apa napa Filipina ma' bisa berubah? Kan ka'dinto sè parlo ètanya'aghi. Èngghi napa èngghi? Sala sèttong pangamat ka'dinto adhâbu, karna è ka'dissa' bâdâ sèttong kalompo' sè marongrong dâ' ka pamarèntahan, sè kalompo' ka'dinto bur-leburna ka'dinto membid'ah-bid'ahkan kalakowanna umat Islam. Akhirnya kalompo' ka'dinto menguasai pemerintahan, pas memutuskan jâ' bahwa sadhâjâ parkara sè ta' pernah èkalako Kanjeng Nabi bid'ah, hanguskan. Madrasah, Kanjeng Nabi ta' toman majâgâ'ân madrasah. Imtihan, ta' toman mabâdâ imtihanan Kanjeng Nabi. Peringatan hari-hari besar Islam, Kanjeng Nabi ta' pernah mabâdâ molotan, peringatan Isra Mi'raj, peringatan Nuzulul Quran, ndak ada. Bid'ah, bid'ah, bid'ah. Akhirnya para rabu, ketika madrasah lobâr, pesantren lobâr, karena Kanjeng Nabi ta' toman majâgâ'ân pesantren bân yayasan, Kanjeng Nabi ta' toman majâgâ'ân madrasah bân imtihanan. Akhirnya madrasah dibubarkan, pesantren dibubarkan, umat jauh dari ulama. Akhirnya begitu mudahnya orèng-orèng Nasrani bân orèng Yahudi menguasai. Akhirnya Spanyol yang selama 600 tahun Islam mencengkram harus tercerabut dari akarnya, pas aobâ 180% dhâddhi naghârâ sè mayoritas non-muslim sampè' masjiddhâ aobâ dhâddhi gereja. Nèka para rabu. Lah, kalompo'-kalompo' nèka mangkèn ampon molaè maso' dâ' ka Indonesia. Molodhân bid'ah, sakola'an bid'ah, Kanjeng Nabi ta' toman madâ sakola'an. Kan sapanèka? Mèlana ta' kalèro ketika bâdâ sèttong pangamat ka'dinto madhâbu selama di Indonesia, selama è Madhurâ, Panèka masih berdiri kokoh pondok-pondok pesantren, madrasah-madrasah masih istiqomah. Pengajian-pengajian umum masih semarak digelar, insyaallah ila yaumil qiyamah, Islam akan tetap terus jaya bâdâ neng Indonesia. Amin. Amin, Allahumma. Cuman parlo èkaghâli para rabu. Perjuangan ka'dinto berrâ'. Perjuangan ka'dinto majâgâ madrasah, majâgâ pondhuk ka'dinto berrâ'. Tapè arabâdin bân menjaga madrasah bân pesantren ka'dinto alebbi berrâ'ân polè. Mon majâgâ, berrâ', lakar majâgâ madrasah ka'dinto berrâ'. Tapè ajâgâ ka'dinto lebbi, mempertahankannya ka'dinto lebbi berrâ'. Perjuangan ka'dinto para rabu ibarattaghi padâ bân permainan sepak bola. Onèng orèng amaèn sepak bola? Orèng amaèn sepak bola panèka ta' hanya cukup pènter, andi' skill carana aghirèng bola, ta' cokop. Tapè kodhu kompak. Pènter aghirèng bola, kèng ta' kompak sabhârengngan, salbut makè amaèn bal. Èngghi napa èngghi? Mangkèn, andi' skill, pènter carana aghirèng bola, kompak sabhârengngan, kèng maaf, ta' tao sapa mosona. Alèng-lèng dhâddhi salapangan, iyâ golaghina ka' kamma. Mèlana para rabu. Ka'dinto parlo èkaghâli. Dhâbuna Kanjeng Nabi, perjuangan ka'dinto sering gagal karena faktor bâdâ orèng empa' nè. Empat kelompok ini yang sering menggagalkan. Madrasah bisa lobâr gara-gara sè empa', mondhuk bisa lobâr gara-gara sè empa'. Èkabâlâ? "Lil mu'mini arba'atu aduwwa," èkaandi' orèng mukmin ka'dinto bâdâ empa' mosona. Ka'dinto yang harus diwaspadai. Nomer sèttong, mu'minun yahsuduhu. Nomer dua, wa munafiqun yabghuduhu. Nomer tello', wa kafirun yuqatiluhu. Nomer empa', wa syaitanun yudilluhu. Ternyata sètan èsabâ' neng peringkat sè nomer empa'. Sè pertama ponapa? Mu'minun yahsuduhu. Orèng mukmin sè hasud. Ternyata pangajiân bisa lobâr, madrasah bisa lobâr. Ka'dinto bânnè marghâna rèng kafir maso' ka dâlem sakola'an panèka. Bânnè bâdâ marghâna rèng kafir maso' ka dâlem ka dhisa panèka pangajiân bisa ta' jâgâ. Pasèra sè asak-rosak? Orèng mukmin kèya kèng atèna dengghi. Oi. Ma' cengngeng. Sakola'an lobâr, pesantren lobâr, nè, bânnè ghun sabâb gara-gara bâdâ rèng kafir maso'. Tapè kabânnya'an panèka asabâb nomer sèttong, orèng mukmin sè hasud. Tarètan dhibi' kèng atèna dengghi. Bân ta' campo ka madrasah. Pola kèng ta' lebur bân ka parjuwangan. Pola kèng ta' lebur ka ulama. Pola kèng ta' lebur ka pangajiân. Enjâ' ko' bânnè kèng ta' lebur. Jhâ' engko' ta' èpadhâddhi katowa. Èkowa. Anèka para rabu. Gara-gara nèka kadhâng gara-gara rèng sorang sè aghâ' panèka sè sakè' atè, aghâ' panèka sè dengghi, aghâ' panèka para rabu. Akhèrra panèka ngola'è. Bânnè rèng kafir. Èkoca'a moso teppa' ka tarètan, èkoca'a tarètan nget-nengnget. Kan rèpot. Èngghi napa èngghi? Moghâ-moghâ è ka'dinto sobhungnga mandhâr salamet. Ka'dinto sè partama. Sè nomer dua, wa munafiqun yabghudu. Orèng monafèk sè bâji'. Orèng monafèk nèka, buh, berrâ' para rabu ngadhebbhi orèng monafèk. Bahkan è masana Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nèka serrèng èpasakè' atè. Nèka yang paling sering nyakiti hatina Kanjeng Nabi ka'dinto orèng monafèk. Karna orèng monafèk nèka lowarra bân dâlemma ta' padâ. Lowarra potè, dâlemma celleng. Mon neng è ajunna Kanjeng Nabi ka'dinto ghu-ongghuwân, "Èngghi, èngghi, siap Kanjeng Nabi, siap." Kalowar dâri dâlem awa-dâlawa. Sampè' bâdâ gembhong è masana Kanjeng Nabi ka'dinto nyamana Abdullah bin Ubay bin Salul. Panèka pengurus besarra orèng-orèng monafèk. Al-Imamul Munafiqun nèka. Naudzubillah min dzalik. Mon nyamana Abdullah, tapè palèng serrèng menyakiti hatina Kanjeng Nabi Muhammad. Bâdâ orèng monafèk nè padâ bân bellu' ècangrep ka oli. Onèng bellu', Pak? Lècèn, paghi' cangrep kaondi. Lècèn anu, anapa? Polana nèka samar. Di hadapan kita dia baik, di hadapan kita dia mendukung, tapi di belakang kita justru dialah orang yang merongrong dan menghancurkan napa yang kita rencanakan. Nèka rèng monafèk, para rabu, mandhâr salamet. Buru nomer tello'. Nomer tello' nèka rèng kafir. Nah, rèng kafir nèka, para rabu, panèka ta' dhuli maso'a ka Toampar nèka, ta' dhuli. Ka Madhurâ ta' dhuli. Karena rèng Madhurâ nèka gawat, para rabu. Bân kita jangan lènga. Rèng Madhurâ nèka dhâddhi target. Dhâddhi target rèng Madhurâ panèka. Karena untuk menghancurkan Islam di Indonesia panèka, para rabu, kuncina harus bisa menghancurkan Islam tanah Jawa. Sementara Jhâbâ nèka kuncina Madhurâ. Karena Madhurâ nèka maddhuna naghârâ. Ghulâ sempat mèkkèr, para rabu, ma' pas Madhurâ sè dhâddhi kunci. Ternyata orang Madura ka'dinto tidak bisa dibuang dari sejarah bahwa Madura mempunyai peran besar dalam berdirinya bangsa Indonesia. Termasuk neng Jakarta nèka bâdâ bandar pesawat, bandar udara. Nyamana Halim Perdana Kusuma. Lah, Halim nèka nyamana pasèra Halim? Halim nèka adalah salah sèttong pilot pertama yang berani menerbangkan pesawat ke kamp-kamp musuh penjajah. Halim nèka rèng Madhurâ. Diabadikan menjadi napa? Bandar udara neng Jakarta, Halim Perdana Kusuma kan. Nèka rèng Madhurâ. Pas bâdâ polè, kenapa Madura tidak bisa dibuang dari sejarah berdirinya bangsa Indonesia? Ca'èpon neng Garuda panèka bâdâ tolèsan Bhinneka Tunggal Ika. Panèka ngala' dâri bahasa Madhurâ. Bhinneka Tunggal, karena kan mon sè terangaghi kan bahasa Sanskerta, ka'issa. Tapè nya'an ka'dinto ghâjâ'ân nyatana. Bhinneka Tunggal Ika nèka dâri ca' Madhurâ, nèka bân nèka tongghâl nèka. Nya. Bân rèng Madhurâ ka'dinto para rabu è ma'-kamma' kennengngan bâdâ. Mulai dâri Sabang sampai Merauke, setiap kota orang Madura pasti ada. Bân ketika bâdâ rèng Madhurâ neng panèka, rèng Madhurâ tidak akan pernah mau berada di bawah orang lain. Karena rèng Madhurâ nè terkenal angko, cengkal. Nèka rèng Madhurâ. Angko. Mon bânnè rèng Madhurâ, dhu ajhuwâlâ bensin neng è adâ'na pom bensin. Jhâ' ledhâng-paddhâng pom bensin, ghi' èjhuwâli bensin neng è adâ'. Sala arghâna lebbi larang bân pom bensinna. Ma' bângal mon kèng bânnè rèng ko-angko. È kamma torè neng è kottha, è kottha kamma sè tadâ' rèng Madhurâ. Ka Sorbhâjâ dhâddhi sè pasar lowa'. Ka Jakarta dhâddhi sè pasar Tanah Abang. È Kalimantan, dâlâ bâdâ kasus Sampit lambâ'. Ta' marghâna rèng Madhurâ. Bânnè ghun ka Indonesia, sampè' ka Malaysia. Oh, Bu, teppa' ka rèng Madhurâ. Prai ta' majâgâ kalèbunan neng Malaysia. Rèng Madhurâ nè, mon urusan pendidikan, menengah ka bâbâ, kèng mon akal, menengah ka atas rèng Madhurâ nè. Kecca' luar biasa. Sampè' bâdâ rèng Madhurâ nèka talèmpas maso' ka perairan Malaysia, ètangkep bi' polis Malaysia. "Tuan melanggar batas-batas negara, maka Tuan kami tangkap karena Tuan telah mencuri ikan negara kami." Dâremma jâwâbhânna, teppa' ka rèng Madhurâ, "Bu, abbu, saya ke sini bukan mau mencuri ikan Malaysia. Saya ke sini ngejar ikan Madura, lari ke sini." Nèka kecca'an rèng Madhurâ, para rabu. Bahkan rèng Madhurâ nèka bi' orèng-orèng kafir ka'dinto èangghep padâ bân ketthang è attas kajuwân. Onèng ketthang, Pak? Ya, dinah jhâ' mancoran ka dân ghulâ. Ketthang è attas kajuwân ka'dinto, para rabu, mon èghunjhek, jhân sekken negghu'. Jhân sekken negghu'. Artèna ponapa? Mon rèng Madhurâ jhâ' la-pola pas nyerrang rèng Madhurâ rang-terrangan, èajhâk kaangghuy kalowar dâri Islam. Makè kiamat pèttong kalè ta' kèra bisa. Anapa? Rèng Madhurâ panèka tingkat fanatisme ka aghâma bân ka ulama masih sangat kuat. Sajing-bâjingnga rèng Madhurâ, seller-mellerna rèng Madhurâ, seter-belaterna rèng Madhurâ, mon urusan aghâma ta' nèng li-ghuli. Èngghi napa èngghi? Wah, bâdâ rèng kafir maso' ka Toampar, empon la entar ka sè palèng bâlatèr, entar sè palèng abhâjing, sè palèng tamporak lènglèng, entar. Ajhâk keluar dari Islam. Ghulâ mon endâ' ghi' bângal kettokan koko. Ya mellang, Pak, èkettok ka ghârighi. Lo' angoji entar ka sè palèng mellèr, "Nom, apa, Cong? Torè, Nom, sampèyan noro' ghulâ, Nom." "Adâ' remma, Cong?" "Kor sampèyan endâ' noro' ghulâ, sampèyan terro mobil napa? Torè mèlè dhibi' ka dealer." Mèlè sè palèng larang. "Saradhâ, Cong?" "Kor sampèyan keluar dari Islam." Mon ta' wah ngoca' sè mellèr, "Adhu, Cong, saporana mon sè sèttong jhâ' li-ghuli, Cong. Mon polana engko' abit la ta' abhâjâng, Cong, yâ, kowa." Mon polana engko' abit ta' nyoba nyèddhing aèng wudu, kèng mon sè sèttong jhâ' li-ghuli, Cong, molaè kalambhina kakè. Nèka rèng Madhurâ, para rabu. Dhâddhi, mon urusan aghâma, rèng Madhurâ nèka hebat. Urusan kaulama hebat. Èkira maèki. Mon èghunjhek ketthang è attas kajuwân panèka, jhân sekken neggu'. Nèka rèng Madhurâ. Karna èpangghi karakter bân tabi'atta rèng Islam è Madhurâ jhâ' ghâ' panèka, maka bi' rèng kafir bânnè èghunjhek ketthang sè è attas kajuwân panèka. Adâ' remma? Èkeppaè. Èberri' angèn ser-kalesseran, dibuat terlena. Akhirnya, dhing la ècapo' angèn ser-kalesseran, ngèddhâ, dhing la ngèddhâ, ta' osa ghunjhek, ghâgghâr dhibi' tebbhughâ. Adâ' remma, èyaterrèn listrik, èyaterrèn televisi, èyaterrèn VCD, èyaterrèn HP, èyaterrèn internet. Laèn narkobana lagi. Èngghi napa èngghi? Lambâ' mon ghi' tadâ' TV para rabu. Oh, orèng Toampar panèka marè maghrib neggu' tasbih, ta' toron dhi ta' langghâr mon ta' dâlâ Isya. Samponna TV maso', televisi maso', panèka para rabu. Adâ', marè maghrib, rebbhu'ân remot so kompoyya bânnè neggu' tasbih. Lambâ' ghi' tadâ' TV dât-ngodâdhân, ghi' pernah ngènep è masjid, pernah ngènep è mosolla. Mangkèn, apakah masih ada pemuda-pemudi kita sè nep-ngènepan neng masjid? Ampon sobung, tarètan. Lambat laun kita dibuat terlena, dijauhkan dari simbol-simbol keislaman. Tanpa kita sadari, kita dibuat terlena, dilemahkan iman kita. Mandhâr salamet. Nah, mangkana madrasah pesantren ka'dinto adalah benteng terakhir. Dhâddhi ajunan mangkèn alèngghi dâ' ka'dinto panèka bukan semata-mata mèkkèr nasib ana' poto, tapè mèkkèr nasib aghâma. Dhâddhi nomer sèttong ajunan alèngghi mangkèn ka'dinto dalam rangka mèkkèr nasib aghâma. Nah, moso sè terakhir panèka buru sètan. Sètan sabâ' sè nomer empa', tarètan. Anapa sètan ma' sabâ' sè nomer empa'? Karna sètan panèka èmaca'aghi ayat kursi buru. Kèng mon satello' panèka ta' cokop èmaca'aghi ayat kursi. Usa nentengngaghi sosè korsèna. Èngghi. Moga-moga Yayasan Nurul Islam ka'dinto sesuai kalabân nyamana, Cahaya Islam, menjadi cahaya Islam yang memancar neng è Batu Ampar sampai ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma. Pon, ollè sèttong la. Karè duwâ'. Karè napa sè nomer duwâ'? Mèkkèr nasib rèng seppo. Dhâddhi bâdâna madrasah, bâdâna pesantren, bâdâna lembaga-lembaga pendidikan Islam ka'dinto. Sè èpèkkèr ka'dinto ajunan. Rèng po-seppo ka'dinto sè èpèkkèr. Ma' bisa, Kèyaè? Torè. Ghulâ tor atanya, Pak. Bu, Bu. Bu. Ngèdhâ, Bu. Sampèyan katondhu lapar napa kèng matèya sampèyan? Bu, sampèyan andi' lakè, ghântheng, soghâ', soghi, mapan. Sampèyan kalong 5 kilo. Iyâ, ghâlluna jhâ' rèng saompama nèka. Ghellâng bânnè ghun tanang sè bâdâ ghellâng, soko-sokona èghellângi. Antèng bânnè ghun kopèng, solèng long-èlongnga èantèngè. Pèssè nyaman rot-ngorot, roma mentèrèng, mobil pèttong bigghi' neng è garasi, kolam renang di halaman belakang nyaman acèbbhung, kamar fasilitas lengkap, AC ghenna', televisi layar datar 41 inci, kasor arghâ 80 juta. Iyâ, dinah pajhât wang macongcong macocong. Jhâ' rèng ghun saompama. Andi' lakè ghântheng, soghi, kaya, binèna raddhin, aduhai, semlohai. Roma mentèrèng pèssè ta' rang-korang. Kèng ghulâ terro atanya'a mangkèn. Bâ' ra-kèra sampèyan ngèdhâ tèdung, mon pas andi' ana' tèngka salbut bârâ' tèmor? Burung sè ngèdhâ tèdung. Èngghi napa èngghi? Ojhâng makè andi' AC, ma', mon urusan bi' tèngkana ana' poto. Mèlana ketika ajunan sebenarnya, ketika ajunan mangkèn alèngghi ka'dinto adu'aaghi na' poto, masakola na' poto, mamondhuk na' poto, sebenarnya bukan semata-mata mèkkèr nasiba ana', tapè sè èpèkkèr nasiba abâ'na dhibi'. Mangkana jhâ' tangghungè, Pak. Berapa banyak orèng seppo panèka para rabu molja gara-gara ana', jhughânan ta' sakonè' orèng seppo ruwet, kadhâng sampè' stres, stroke kadhâng gara-gara tèngkana ana'. Mangkèn roma ta' patè ghântheng, ghun ko'-rongko'. Binè ta' patè raddhin, kèng la anyabâ. Iyâ, ghâllu, la ghâllu. Makè raddhin mon ta' anyabâ, Bi'. Èghâbâyâ napa? Lakè ta' patè ghântheng, kèng sehat. Èkaparlo bilâ bhâi gerger. Makè soghi, sarongan BHS la mèrè arghâ 4 juta, 5 juta, kèng kerker. Abâdina makè atlas, sè pentèng meltas, tanggi, tè. Tenang, tè, tenang, tenang. Lakè ta' patè ghântheng, binè ta' patè raddhin, roma ko'-rongko'. Kasor ta' kellar mellè, kèng andi' ana' pan-mapan, hafal Qur'an, soleh soleha, ro'-toro' oca', wah, ta' osa kasoran. Ghun èbhândhâi cek-pecek terrongsongan maronggi, pello ngerrai, nyandhâr ka kanyèyorè budina dhâporra, ta' osa asiyân ècapo' angèn ser-kelesser andi' mor lao', ngalèlè makè jhâ' ella, tè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi kaulâ ajunan adidik ana', pabhâghus ana' nèka bukan semata-mata dalam rangka kaangghuy mèkkèr nasiba ana', tapè mèkkèr nasiba abâ'na dhibi'. Wuh, mon rèng towa molja, mon ana' molja rèng towana kadhâng ro'om, dhâddhi buah bibir sakampong. Dhu, kana' kèng la dhâri ontong atè dulla rowa kana', arowa makè ta' lulus SD, wa' na' potona sèttong apal Qur'an, wa' sèttong sukses dhâddhi pengusaha dermawan, wa' sè sèttong dhâddhi anu. Rèng towana nyambit tatangghâna, "Yâ, mon tè dulla tè nèng tendhâ rowa makè dhu-budhu orèng istiqomah, ta' toman ron-toron di masjid. Tèdung malolo." Iyâ, ghâllu, na. Ta' sakabbhiyânna orèng bâdâ è masjid awirid kabbhi. Bâdâ kèng nyandhâr ka pang-pang ètemmo ngèdhâ. Kaulâ pas ngaènga'an è adâ'na roma bâdâ masjid, bâdâ orèng ta' toron dâri masjid binè' panèka para rabu, marè abhâjâng sobbhu nonggu' Qur'an. Nangès agingging, bi' kaulâ nyangghu kèng la cè' hoso'na sè ngajhi. Dingèlèk-tèlèk, è lem Qur'anna bâdâ bhutona lakèna bâdâ è Malaysia, 2 taon ta' molè. Dhâddhi sè nangès bânnè kèng hoso' maca Qur'an, kèng kerrong ka lakèna. Mon panèka bhândhânan, bâdâ rèng lakè' ta' toron dâri langghâr, bi' sè binè' nyora, "Ka', toron, Ka'. Ma' jhâddhângnga bidhâ sampèyan adzikir awirid nèka kopina dâlâ cellep, pagghun ta' toron." Penasaran sè binè' èntarè ècongngo' ètemmo nangès. "Bâh, anapa, Ka', sampèyan ma' nangès?" "Pola enga' ka dhusan." "Enjâ', Lè', ko', bâh. Torè toron." "Pola enga' ka otang." "Enjâ', jhâ' sa-kasa', Lè'. Ko' molaè ghellâ' sè ta' toron bânnè kèng dâ' remma. Ko' rè andi' masalah, kèng sè ngolok bâ'ân ko' tako' èkèdhing bhâlâ tatangghâ todus." "Abâ, Ka', ghulâ nèka binèna sampèyan, paè' manès torè èodhi' nèka kaduwâi. Coba bi' kadhibi' mon andi' masalah." "Iyâ, Lè', mara jhâ' sa-kasa'. Engko' kabâlâ'â ka bâ'ân, engko' andi' masalah." "Masalah napa, Ka'?" "Iyâ arè abâs dhi bâbâ, tang lor-telloran ta' kèpè' ka sangghâr, ko'." Dhâddhi sè ta' toron dhi ta' langghâr bânnè kèng awirid. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi kèng moljana ana', moljana orèng, oh, mon ana' kaulâ bi' sampèyan nèka molja, rèng seppona sè ro'om. Èngghi napa èngghi? Sabhâligghâ mon ana' salbut, èngghi rèng towana sè rowet, bânnè ghun neng è dhunnya, neng è akhèrat ghu'-lagghu' padâ rowet. Dhâddhi, ka'dinto para rabu, bukan dalam rangka mèkkèr nasib abâ' neng è dhunnya, tapè mèkkèr nasib abâ' paghi' neng è akhèrat. Ta' sakonè' orèng seppo sè lakar èyèccap maso' naraka gara-gara andi' na' poto soleh soleha, èangkès bi' Ghustè Allah, èpaongghâ, èpapolong bi' na' potona ka sowarghâ. Amin. Amin. Allahumma. Kok jhâ' nèng rèng jhuwâl pentol karo, bâdâ rèng jhuwâl pentol, ya. Enten bânnè rèng kanto. Ghi orèng Indonesia. Bâdâ rèng jhuwâl pentol, Pak, nèka. Laris pentol. Rèbun arè jhuwâl ka madrasah, laris. Dhâddhi, ustad karo istirahatan penasaran. Oh, maso' kabbhi morèd. Rèng jhuwâl pentol ghu ta' èolok bi' ustad. "Pak," jân. "Napa, Tad?" Lè' Tad kentat ustad. Nèka, nèka, Pak. Kaulâ terro nya-tanya. "Èngghi napa, Tad? Mancora cè' laris sè sampèyan ajhuwâl pentol. Ollè sanapa rèbun arè, Pak?" Ghu ta' nyambit sè ajhuwâl pentol. "Alhamdulillah, Tad, cokop kaangghuy nafakana ana' bân binè," ghu ta'. "Bu, sanapa pottrana sampèyan, Pak?" "Tello', Ustad." "Mangkèn bâdâ è kamma sè tello' nè?" "Sè sèttong bâdâ neng UGM Yogyakarta." "Aku, sè nomer duwâ' Sidogiri. Nomer tello' Polda Jawa Timur." Sè ustad nèka pas cengar. "Mangkèn, mangkèn, Pak, mangkèn. Sampèyan ghun ajhuwâl pentol dengan penghasilan minim aghâ' panèka mampu menghantarkan pottra-pottrana ka jenjang pendidikan sè bonafit aghâ' panèka. Mangkèn, sè bâdâ neng UGM mangkèn ampon kuliah semester sanapa, Pak?" Ghu ta' nyambit sè ajhuwâl pentol cora' rèng ta' andi' dhusa. "Enten, Tad, ta' kuliah, ajhuwâl pentol kèya è adâ'na UGM, Pak." Adâ, Sidogiri mokka' cabang tadâ' è adâ'na pondhuk, èko. Sè Polda, "Ta' ghânèkana, Tad, kèng la ta' bhâjhrâna abâ' sabâgâi rèng towa." "Adâ' remma, Pak?" "Adhu, kasus ta' ambu sakalè tahan bâdâ è Polda." Dhâddhi para rabu nèka, dhâddhi kaulâ ajunan torè, ana' nèka jhâ' tangghungè, jhâ' tangghungè, karna perrèna ka abâ'. Ta' osa ghu'-lagghu' ketika anak kita sukses. Ghân mangkèn kaulâ ajunan ketika pottra kaulâ ajunan èsebbhut dinobatkan sebagai bintang tauladan. Senneng napa ta' senneng? Senneng napa ta' senneng? Senneng. Sè ngennèng, mon sè ta' ngennèng, sennep. Èngghi. Ghân ngennèng bintang pelajar, kadhâng MC-na, MC-na bâk lebbay kèya kadhâng-kadhâng. "Berbahagialah dikala mentari terbit di ufuk timur." Menang. Terbitnya di ufuk barat, ya ma' kiamat. Èngghi napa èngghi? Lahirlah seorang bayi mungil. Ya menang, pas lahir seorang kakek nenek, pagghun bayi sè lahir. Aduh, ya Allah. Sebbhut rèng seppona. Bu, gara-gara ana'na ngennèng bintang pelajar, para rèng towana makè ta' tao apa. Ongghâ kèya ka attas panggung. Èngghi napa èngghi? Ollè kampongan kamoljâ'ânna na' potona, èpongghâ kèya ka attas panggung. Èfoto, nèka. Gara-gara andi' ana', kèng kaulâ messenna, messenna, sapora, sapora messenna. Bâgiyân tra-pottrana sè ngennèng bintang pelajar, bintang tauladan, rèng seppo duwâ'ân, pajhân tako' ka Ghustè Allah, pajhân santa' ngadhebbhâ ka Ghustè Allah. Èngghi, pajhân santa' parnyo'onan, "Ya Allah, ana' abdhina mangkèn èpamoljâ sareng ajunan, pamoljâ'aghi sampè' paghi' ka akhèrat." Sapanèka, coba membusungkan dada, kemudian pas sombong, polana ana'na èsebbhut, padulik ka tatangghâna. "Pak, abâs mon tangghâ bâjâna, sih." Sabâ' maken, ta' cora' kèng cè' taona aghâbây ana'. Adâ' manossa nèka bisa aghâbây ana', tarètan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Manossa nèka ghun taona po-macampo. Mon soro aghâbây, ta'. Buktèna, jhâ' bânnya' orèng la kabinè apolong bellâsân taon, ta' ghellem andi' ana'. Bânnè kèng ta' thèl-thèl, karo. Bânnè kèng ta' ngadhunè. Èngghi napa èngghi? Ya Allah, dâlâ ajhâma tellor bânnya', sonyak bânnya' èpaghemmet. Pagghun ta' dhâddhi, anapa? Karena ghedhâsarra manossa nè ta' bisa bhâi-ghâbây. Bhunten, Yai, neng Tompar bâdâ, tao aghâbây rojhâk, bânnè tao, karo. Ghun taona po-macampo, kacang pacampo so bujâ, cabbhi, sapanèka. Ngoddi soro aghâbây kacang sabâi, bâ' taowa. Ta' tao ma' polè rèng towa empat. Sampè' mangkèn ilmuwan saalam dhunnya nè, sè tak-buthak cèthak nè, èsoro aghâbây aèng sacapcap sampè' mangkèn adâ' sè tao apa? Ma' polè manossa aghâbây aèng sacapcap, ilmuwan pasèra sè bisa aghâbây? Sampè' detik ini, ndak ada saalam dhunnya sè bisa aghâbây. Aèng sacapcap ta' tao aghâbây. Napa polè manossa? Dhâddhi jhâ' bong-sombong, bâgi andi' ana' sè andi' ana' pènter nèka, marang, jhâ' pas makentha', "Wa', mentang ana'," jhâ' pas sapanèka. Èngghi sè ta' ngennèng, sapora, jhâ' di-seddhi ra-sara ghâl. Bânnè gagal panjhennengngan, panjhennengngan kodhu ngoca' ka ana'na, "Cong, enjâ' bâ'na ta' gagal, bâ'na pagghun berhasil, kèng kaberhasilanna bâ'na ghi' ètunda taon dâteng." Sapanèka, mayu jhân santa' ajhâr, bi' engko' bâ'na èdu'aaghina, bi' engko' bâ'na èpasa'aghina. Sapanèka papagghun samangat. Polana ana'na ta' ngennèng. Acara ghi' ta' lobâr, la pas teng-teng sambi molè, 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 molè. Wuh, sombhângan dâ' karèn sombhângan, kakè sango dâ' karèn sango. Èkocong-kota'aghi, la ngala' ongghu ka bupa'an kakè, Cong. Ampon, saporana. Ampon. Jhâ' pas lun-kabâlunaghi, bâdâ sè lebbi sara polè panèka, nyo'on bi'. Jhâ' sampè' kalako panèka. Ponapa? Ketika polana ana'na ta' ngennèng, wah, ngranyam. Napa? Ustad sè èca' koca', ustad cap apa rowa, wah. Polana ana'na ta' ngennèng, sataon ru-ghuruna panèka sè èrasanè neng rung-bârung ta' marè. Jhâ' sampè'. Dina, Cong, dina bân gagal satèya pola taon dâteng. Sapanèka. Èngghi. Mellang duwâ' èpongghâ kabbhi. Ta' kèng ta' bârâs ghuruna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Padâ ta' èpangghi, Pak. Napa sè pènter, napa sè budhu, ghu'-lagghu' sè majembhâr ka rèng towana. Padâ ta' ètemmo, Pak. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mangkana mangkèn nèka dalam rangka parnyo'onan, justru para rabu. Kadhâng-kadhâng kaulâ serrèng ngatèla' bâdâ orèng andi' ana' karna pènter, diellu-ellukan, dipuja-puja, dimanja-manja, akhèrra ècapo' aèn, sè ana'na sè cerdas panèka akhèrra sukses dhâddhi orèng kaya. Sè sèttongnga polana ghendheng èkabâlunaghi, akhèrra gagal dhâddhi rèng mèskèn. Panèka para rabu. Tapè ternyata ketika rèng seppona la seppo, la kan-songkanan, la ami-kemmi neng è tah lèncak, ternyata dhâri duwâ' ana' sè kaya, sè pènter bân sè mèskèn, sè ghendheng panèka, ternyata sè palèng pèlak aladhin, ta' nyèccèng, mandi'in, adulâng, ngèlaè, narako' taèna, bânnè sè pènter, bânnè sè kaya, teppa' sè palèng ghendheng, sè palèng mèskèn. Èngghi napa bhunten? Ma' atowat sampèyan, Bu. Mon sè pènter, sè kaya, sibuk, bânnya' urusan. Maso' ka lem roma ghâ' kocèng bulâ. Ghun nyongop dâ' remma, Bu, lè. Adhu, Ka', embu' usaha kèlaè tah lèncak, Ka'. Mon ros-terrosanna ghâ' nèka, usaha mellèaghi popo', Ka'. Tapè mon ghulâ, Ka', ollè kabelliyâ popo'. Koncana sè mèskèn. Dina, Lè', mon ghun popo' bi' engko' bâ'na mellèaghina, kor embu' ladhinin, yâ engko' saporana yâ kèng urusan ghi' ta' marè, wa' bhâko duttrek ghi' ta' maso' ka ghudhâng, mangkat polè. Bâdâ tadâ'? Ah, ma' bânnya'. Ana'na sèra nèka? Terro andi' ana' soghi, terro andi' ana' mèskèn? Ta' la rèpot tèng la dâ' iyâ. Terro andi' ana' pènter, terro andi' ana' ghendheng? Ta' la rèpot. Nyo'on na' poto sè ghus. Torè patettengngè pènta bhâghussa, jhâ' ghun pènta-pènterra bân soghina. Èngghi napa èngghi? Polana mon ghun pènter, soghi, tapè ta' bhâghus, lebbi bahaya para rabu. Mon ghendheng, mèskèn, ta' bhâghus, pèndhânan. Karna mon rèng ghendheng, mèskèn, jahat, palèng ghun merrè ka sandal è masjid. Tapè mon rèng pènter, soghi, jahat, pabrè'en sandal èpalobâr. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi nyo'on torè na' poto panèka dâ' remma bânnè ghun pènter, tapè dâ' remma sè bhâghu. Mon ghun terro alèm pangajhi, terro pènter pasakola. Kèng maaf, mon terro bhâghus ta' cokop èpangajhi bân èsakola. Dâ' remma carana mon terro bhâghus? Kodhu ngantos bhâghus rèng towana. Bhâghussa ana' nè ngantos bhâghussa rèng towa, para rabu. Karna ana' ka'dinto buah hati. Buah hati napa sèra? Buah hati kedua orang tuanya. Ma kana fil aba fil abna, napa sè bâdâ neng rèng towa bhâkal bâdâ neng ana'. Mon ghun pènter, bisa ngajhi, bisa asakola, pènter bisa dicapai. Panèka terro alèm, pangajhi, terro pènter, pasakola, kèng mon terro bhâghus, ngantos bhâghussa ajunan sebagai orèng seppo. Ketika ajunan dhân-bâdhân ka ghuruna ana'na, malarat ana' nèka sè bhâghussa. Pagghun pènter, pagghun alèm, kèng ta' ghellem ghâbây napa mon ta' bhâghus? Èngghi napa èngghi? Moga-moga ghâtèna ajunan mangkèn alèngghi ka'dinto, ka'dinto akan berbuah kebaikan, tombu perilaku-perilaku baik dari na' potona kaulâ ajunan. Ghulâ ta' ngajhâghâ kaangghuy ajunan sadar tentang pentingnya pendidikan, para rabu. Karna mangkèn ampon la sadar kabbhi jhâ' pendidikan ka'dinto penting. Tapè sè parlo mangkèn ditekankan, sadar tentang pentingnya barokah. Kita doakan moga-moga na' poto kaulâ ajunan ka'dinto bânnè namong ngaollè èlmo, tapè abhâreng kalabân ennorra. Sèngghâ kalabân ennorra Allah ka'dinto nèra'è dâ' ka atèna. Sèngghâ karna atèna ka'dinto tèra' kalabân ennorra Allah, melahirkan perilaku-perilaku yang baik, akhlak-akhlak sè, kita doakan moga-moga èlmona dhâddhi èlmo sè barokah manfaat. Amin, Allahumma. Dâ' budi mangkèn manèka para rabu, tanggung jawab kita sebagai orang tua sajân berrâ', tarètan. Karna sè mabhâghussa bân sè mabudhuwâ ampon la bânnya'an sè mabudhuwâ, sè marosaka bân sè maèsaka ampon la bânnya'an sè marosa. Maaf, Pak, maaf. Kaulâ ajunan ollè bhunga ketika bi' Allah Ta'ala èparèngè pangkat jabatan. Tapè maaf, jabatan mon kèrana ajhurngeppaghina ka naraka, jabatan nyama-nyabâ. Kaulâ ajunan senneng ketika diberi kekayaan yang berlimpah, tapè maaf, sekali lagi maaf, kekayaan mon kèrana nyambiyâ ka naraka, kekayaan nyaman mowang. Kaulâ ajunan senneng andi' binè raddhin, glowing, aduhai semlohai. Tapè maaf, mon kèrana nyambiyâ ka naraka, binè bâdâ soratta, tompo' kalambhina. Èngghi napa èngghi? Kaulâ ajunan senneng andi' lakè ghântheng, soghâ', soghi, mapan, kèng mon kèrana nyambiyâ ka naraka, makè lakè bâdâ soratta, bisa gugat cerai ka pangadilan. Sè palèng berrâ' bân ruwet nè, dhing la urusan bân ana' para rabu. Dhing la ana' kadhung lahir. Pas sala didikan, kadhung meller, èpabâliyâ ka kamma, jhâ' tadâ' soratta. Èpabâliyâ polè, èpalèbâdhâ kamma, jhâ' la ta' nemmo lorong. Èngghi napa èngghi? Dhu pas èbelliyâ jhâ' ana'. Èjhuwâl, pasèra sè mellèya, Pa'? Èkasadhâka ta' kèra bâdâ rèng narèma. Mangkana lambâ' bâdâ ilmuwan, ilmuwan nèka neng Eropa. Nyamana Albert Einstein manabi ta' kalèro. Nèka cerdas, jenius luar biasa. Kèng sayang robâna bâ'-jubâ'. Pènter kèng robâna bâ'-jubâ'. Sèttong bâkto katamoyan, teppa' ka orèng binè', nèka ghi' ngodâ artis model internasional. Raddhin luar biasa, kèng sayang otakka tompol. Dhâddhi sè sèttong robâna bâ'-jubâ' otakka tajem, sè binè' nèka robâna raddhin kèng otakka tompol. Entar namoy ka profesor nèka, "Pak Prof." "Oh iyâ, bâdâ apa?" "Ghulâ andi' parembhâghân so sampèyan." "Apa?" "Torè dâ' nèka, Prof, sampèyan akabin so ghulâ." "Ah, terros?" "Ma' pas bâ'na ngajhâk akabin so engko', jhâ' engko' bâ'-jubâ'. Bâ'na raddhin, makè nyarèya sè aghâ' apa bâ'na bisa nemmo neng è lowar, ma' pas bâ'na madhâteng ngajhâk akabin ka sèngko'. Bâdâ apa?" "Dhigghâl, Prof, ghulâ onèng sampèyan lakar bâ'-jubâ' robâna, tapè sampèyan andi' otak sè brilian, sampèyan jenius luar biasa. Ghulâ makè raddhin jhâ' ghulâ ghendheng." "Ah, terros?" "Iyâ, pola-pola mon sampèyan akabin so ghulâ ghu'-lagghu' dhâddhina ana'. Dhâddhina ana'. Nèka cerdassa ngala' ka sampèyan, robâna ngala' ka ghulâ. Kan nyaman ana' ghulâ bi' sampèyan. Robâna ngala' ka ghulâ, cerdassa ngala' ka sampèyan." Sè can sè binè'. Nyampit sè profesor, jhâ' rèng profesor nèka rèng pènter. Ta' pas langsung aongghu. Ngoca', "Ta' ghun kerrènana kakè jârèya." Iyâ, mon teppa' adunanna iko. Mon sala adunan, mopah tabhâlik. Mon pas dhâddhina ana', robâna ngala' ka engko', ghendhengnga ngala' ka kakè, ta' pas kalèr tang na' poto iko. Nèka rèng cerdas. Rèng cerdas nèka tidak hanya memikirkan nasib dirinya, tapè mikir nasib masa depan ana', ana'na. Lah, na' poto kaulâ ajunan para rabu. Mon pas kadhung sala dhidhighân, èpaka' kamma'a. Èngghi mon sapè, èlang èsiarraghi, bânnya' rèng mangkat entar nyarè. Kèng mon ana'. Masyarakat Tampar dan sekitarnya, pola manggi'in bâdâ na'-kana' po-lempo, pengglempeng asalebbhârân biru, ta' akalambhiyân, obu'en bâk ranga mèra, song-nyerongsong buru ka attas. Kopèngnga lobâng pètto'. Panèka ana' dân ghulâ ampon duwâ arè èlang dâri roma, panèka la dâ' karèna bhâi compo', ghulâ la ta' empan sè arabâna. Pasèra sè manggi'in ghulâ ikhlas, pondhut pon sobâr salebbhârâ, bâ' bâdâ rèng mangkat entar nyarè. Enta' wah ngoca' tatangghâna, "Nompo' panyakèt, yâ, kowa." Èngghi napa èngghi? Dhâddhi torè. Marè mangkèn panèka para rabu, kaulâ ajunan bânnè ghun namong dalam rangka mèkkèr nasib aghâma di masa-masa yang akan datang, tapè mèkkèr nasib kaulâ ajunan dhibi' sebagai orèng seppo, baik nasib neng è dhunnya, langkong-langkong nasib paghi' neng è alam akhèr. Sè nomer tello', èngghi panèka mèkkèr nasib ana' poto kaulâ ajunan. Na' poto kaulâ ajunan ka'dinto para rabu, ibarattaghi padâ bân butol panèka. Arghâna butol panèka tergantung èssèna. Mon èssè aèng aghâ' panèka saponapa arghâna? Palèng larang la 2.500. Èngghi napa èngghi? Anapa èssèna aèng? Mon èssè'èn jus aghâ' panèka saponapa? Bisa 5.000. Mon èssè'èn maddhu, bisa 200. Butolla pagghun, tapè èssèna ta' padâ, arghâna ta' padâ. Mon èssè'è bhâthang, ta' pajuwân polè. Ana' kaulâ ajunan ka'dinto arghâna tergantung èssèna. Dhâddhi kaulâ ajunan manabi terro èkoca'a rèng seppo sè bellas ka na' poto, bânnè ghun lebur aladhinin lowarra, tapè sè parlo èladhinin dâlem. Karna orèng towa sè palèng bellas ka na' poto, maaf, bânnè rèng towa sè malolo nyangkolè dhunnya ka na' potona. Tapè rèng towa sè adidik na' potona kalabân teppa', nèka rèng towa sè palèng bellas, walaupun na' potona ta' èsangkolè dhunnya. Sabhâligghâ para rabu. Jhâ' ta' makentha' ghulâ bi' sampèyan sabâgâi rèng seppo, wah, ngoca' engko' korang bellas dâ' remma ka tang na' poto. Sè towa'an bi' engko' mellè ghâbâyyaghi roma, sè nomer duwâ' mellèyaghi Innova, sè nomer tello' wa' sabâ 3 hektar, la èbâghi la bâli' marè bâli' nama. Maaf, ghi' ta' èkoca' rèng seppo bellas, mon ghulâ bi' sampèyan sabâgâi rèng seppo membiarkan anak-anaknya ta' kennal ka Ghustè Allah, ta' kennal ka Kanjeng Nabi, ta' ngartè dâlem urusan aghâma. Soson dhunnyana kabbhi aghi, andi' dhunnya sabâbân langngè', sangkolaghi kabbhi. Mon ta' èpangartè dâlem urusan aghâma, ghulâ bi' sampèyan sabâgâi rèng seppo bânnè rèng seppo sè bellas, justru rèng seppo palèng dreka ka na' poto. Mandhâr salamet. Karena orèng seppo yang membiarkan anaknya ta' ngartè ka aghâma, nèka secara ta' langsung ajhungka'aghi na' potona ka dâlem naraka. Dhu èkoca'a rèng seppo bellas mon ana'na èjhungka'aghi ka naraka. Èngghi napa èngghi? Ta' nyangkolè dhunnya tèka'a sateppong ngabbher, kèng na' potona èdidik, èpateppa', èpakennal ka Kanjeng Nabi, èpakennal ka Ghustè Allah, èpangartè dâlem urusan aghâma. Jhâ' sangkolè dhunnya tèka'a sateppong ngabbher, panjhennengngan rèng seppo sè palèng bellas ka na' potona. Mandhâr salamet. Dhâddhi ajunan mangkèn dalam rangka adu'aaghi ana', ta' èngghi, moghâ-moghâ ana'-ana' kaulâ ajunan sadhâjâ para rabu torè kaulâ ajunan tangèsè ongghu ana' nèka. Pas sampè' kalowar aèng socana panjhennengngan nangès ongghu ka ana', ruwet polana urusan ana' nèka. Dhu, jhâ' rèng orèng mangkèn sè nangès mon nèngghu sinetron, ghun polana Lesti tokol lakèna sè dâlâir-bâlâir aèng matana. Bâlâ bânnè bâlâ. Èngghi napa èngghi? Ma' ta' man-èman aèng mata. Ghun nèngghu sinetron sè dâlâ nangès. Karè dhâng-paddhâng co-ngoco. Mon nangès kaangghuy ana', air mata kita ka'dinto bâdâ arghâna para rabu neng ajunanèpon Allah. Ghun marghâna ghun sinetron sè dâlâ nangès, dâlâ sè ghumen. Bu, kèng korang ajhâr lakèna rowa. Cè' ta' bânnè bâlâna. Èngghi napa èngghi? Torè tangèsè ana' panèka. Mon ta' bisa nangès, ngès-manangès ghâllu ta' napa. Demi kamoljâ'ânna ana'. Mon ka sinetron ma' ta' osa ngès-manangès, sampèyan ma' nangès ongghu. Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Du'ana rèng seppo ka ana', bâdâ du'ana nabi bâdâ ka ummatta. Ana' ollè ridhona rèng seppo, ollè du'ana rèng seppo, molja. Èngghi napa èngghi? Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, ka'dinto ngèrèng, na' poto kaulâ ajunan ka'dinto ndu'aaghi kaulâ sareng panjhennengngan ampon la cokop tersiksa mulai dhâri dâlem kandungan sampè' ngalahèrraghi nyabâ sè ètarowaghi. Masa' paghi' èsèksa polè kalabân tèngkana ketika dia dewasa? Masa' kita panèka ghi' èparèpota polè ghu'-lagghu' neng è akhèrat? Jhâ' neng è dhunnya la nyangsara marghâna tèngkana na' poto. Èngghi napa èngghi? Èngghi, orèng ngandung nèka nyangsara, Bu. Rembi' nèka nyangsara. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkana ghulâ sampè' mangkèn ghulâ ta' toman endâ' mon soro ngandung. Ghulâ ngo' mangandungnga makè pèttong kalè. Ya Allah, nèka orèng rembi' nèka sakè', tapè dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajhah, ada yang lebih menyakitkan daripada melahirkan bagi seorang ibu. Napa? Ketika dia mendengar bentakan dari anak yang dilahirkannya, itu lebih menyakitkan daripada melahirkan. Mangkana, dâ' remma ana' nèka sè ta' dhâddhi ana' sè durhaka ka rèng seppona, maka kita sebagai orèng seppo, kita muliakan anak-anak kita sesuai kalabân wasiyatta Kanjeng Nabi, "Akrimu auladakum," molja'aghi na' potona dhibi'in kabbhi. Carana amolja'aghi na' poto, èssè'èn kalabân parkara sè, nèka carana amolja'aghi na' poto. Bânnè kalabân aladhinè jasetta, èkalambhi'in, mon ta' bermerek ta' èkalambhi'inna. Bânnè aghâ' ka'dinto carana amolja'aghi ana'. Èyantengin, mon ta' dâlâ 5 kilo ta' èyantengngagina. Bânnè aghâ' panèka carana amolja'aghi ana'. Karghâna na' poto kaulâ ajunan ta' èokor dâri lempo bân korossa, ta' èokor dâri kalambhina merek ponapa. Arghâna na' poto kaulâ ajunan tergantung èssèna. Èngghi napa èngghi? Tergantung èssèna, pasoghi'in, paghânthengngin, paraddhinin, kèng mon èssèna budhu, jhâ' amèmpè ana' ghulâ bi' sampèyan bhâkal molja. Ta' kèra bhâkal molja, baik neng è dhunnya langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Wa bhunten, yâ, kor nompa' Alphard ana' ghulâ pagghun molja. Sapora, mon atèna rosak, ècambibi'in bi' tatangghâna. Dhunnya sè amilyaran ta' akan mampu mengangkat derajat dirinya ketika ta' abhâreng kalabân iman bân katakwaan è dâlem atèna. È kamma carana ngèssè'èna nèka? Lha, nèka bhuto proses, nyamana tarbiyah. Napa tarbiyah? Napa pendidikan panèka? Tablighu syai'i ila haddi kamalihi syai'an fa syai'an. Menghantarkan sesuatu kepada ambang kesampurnaan setahap demi setahap, ka'dinto nyamana, karena ana' ghulâ bi' sampèyan nèka ta' bisa ollè bim sala bim abrakadabra, pa langsung alèm, ta' dhuli. Karena mangkèn la bânnè zamanna Syaikhona Kholil Bhângkalan. Èngghi mon ghi' zamanna Syaikhona Kholil. Kèyaèna mapan, wali morèdda lakar la mapan. Kaulâ pernah ngèdhing carèta dhâri ghuru dhân kaulâ, Allahummaghfir lahu, moghâ-moghâ ètèngghiyâ pangkaddhâ, Raden Kiai Haji Muhammad Thohir Zain. Beliau pernah bercerita, jhâ' bahwa dhimèn, jhâ' pon, ghi' masana Syaikhona Kholil bâdâ orèng dhâri Jhâbâ Bârâ', lakè binè' andi' ana' nè'-kènè', èbhâkta ka Madhurâ, acabis ka Syaikhona Kholil dalam rangka ngater ana'na èpangajiyâ ka Syaikhona Kholil. Dâpa' ka ajunanna Syaikhona Kholil, mator sè orèng Jhâbâ Bârâ' panèka. Abdhina nyabis pamator, Kèyaè. Apa? Abdhina massra'aghina budhu èpaghuruwâ ka ajunan è ka'dinto. Èpangamriyâ barokah è ka'dinto. Dâ'emma dhâbuna Syaikhona Kholil, "Ikhlas sampèyan. Ikhlas ana'na sampèyan aghuru ka dhân kaulâ," dhâbuna Syaikhona Kholil. "Èngghi, Kèyaè, ikhlas, Kèyaè." "Ongghuwân ikhlas." "Èngghi, Kèyaè, ikhlas." Paèbhârengngaghi bi' Syaikhona, paètampèlè nganang. È adâ'dâppan bân, biyar kalènger. "Ikhlas sampèyan, nèka ana'na sampèyan kalènger." "Èngghi, Kèyaè, ikhlas, Kèyaè, ikhlas, Kèyaè." Tampèlèng polè, bânnè ghun kalènger, game over. Matè. Nèka ana'na sampèyan matè, ikhlas sampèyan. Pagghun sè rèng seppo duwâ'ân nèka dengan keteguhan jiwanya. Panèka mator sambi nangès, "Èngghi, Kèyaè, abdhina ikhlas mangkat dhâri Jhâbâ Bârâ' ka Madhurâ. Abdhina niyat bungkol maaghuruwâ ana' abdhina dâ' ka ajunan dhâri odi'na sampè' matèna. Mator sakalangkong, Kèyaè," kowa. Nemmo wali morèdda ghâ' nè. Entowa ka rèng towa empar, èngghi. È kopèng sakonè', wah, nèntèng ngarè' eppan. Ta' osa sampè' sakalènger, jhâ' rèng kadhâng ta' èpangenneng bintang pelajar, bâ nyam-ngaranyam. È kamma ollè barokah. Èngghi napa èngghi? Ponapa sè terjadi? Ponapa sè terjadi? Ikhlas, èngghi, èngghi, Kè, ikhlas. Abdhina lakar aniyat ana' èpaguru ka ajunan dhâri odi'na sampè' matèna. Masya Allah, ponapa sè terjadi? Pas adhâbu Syaikhona Kholil. Syaikhona Kholil ghun anyata'aghi napa nèka, orèng rè betul-betul ikhlas napa bhunten, èbuktèyaghi bi' Syaikhona Kholil. Ternyata ikhlas ongghu para rabu. Adhâbu ka santrèna kabulâna, "Cong, Cong, adhikanan. Wa' kètab sè è attas lemari ro, Cong. Wa' patoron, Cong. Sabâ' è attas dhâdhâna na'-kana' rèya." Sabâ' neng è attas dhâdhâna ana' sè la matè panèka odi' polè, tarètan. Pas adhâbu Syaikhona Kholil, "Pa', Bu', bhâkta pottrana bhâkta palèman èngghi èlmo ghulâ la èkaandi' kabbhi bi' pottrana panjhennengngan." Masyaallah. Nèka anapa? Ikhlas. La, keikhlasan sè aghâ' nèka sè malarat para rabu. Bân ghânèka bânnè ghun wali morèd sè ikhlas, èngghi ghuruna Syaikhona Kholil. Lakar la andi' pangkat mongghu Allah. Mon Kholil kannya jhâ' ba'-nyoba, tarètan. Matè ongghu jhâ' ghâjâ. Èngghi napa èngghi? Nah, panèka para. Lah, apa napa? Ma' ghâmpang èlmo panèka? Karna bâddhâna mapan. Orèng lambâ' panèka para rabu sabellun ana' ngaollè èlmo, bâddhâna èsiapaghi. Napa bâddhâna èlmona ana' panèka? Ikhlas rèng towa. Bhâghussa akhlak rèng towa nèka bâddhâna èlmona na' poto. Dhâddhi orèng lambâ' nèka anan èlmona sakonè', kèng bâddhâna mapan. Karna bâddhâna mapan, kennèng sambi molè makè sakonè'. Orèng mangkèn ghun lebur ana'na èpaakar-kar nyarè èlmo, tapè bâddhâna ta' èsiapaghi, sehingga ana'na ollè èlmo bânnya' ta' nemmo bâddhâ, sehingga karna tadâ' bâddhâna ta' nèng sambi molè ghân rong-lorong lacèr-kalacèr. Napa bâddhâna èlmo? Ghâtèna ajunan mangkèn alèngghi neng è ka'dinto. Ghâtèna ajunan ketika èdhikanè bi' ghuruna ana'. Penghormatanna ajunan ka ghuruna ana', ka'dinto bhâkal dhâddhi bâddhâna èlmona na' poto. Sabhâligghâ, manabi ajunan ta' bhâghus ka ghuruna ana', dhân-bâdhân ka ghuruna ana', sacara ta' langsung ajunan ampon asak-rosak bâddhâna èlmona na' potona. Pottrana panjhennengngan pagghun ollè èlmo, pagghun pènter, pagghun alèm, kèng mon soro manfaat, cèlo' tarètan, ta' nemmo bâddhâ, ta' nèng sambi. Orèng lambâ' nè èlmona sakonè', kèng bâddhâna mapan, kennèng sambi molè makè èlmo sakonè', kennèng ghâbây bhândhâ kaangghuy berkiprah di tengah-tengah masyarakat. Kalabân èlmo sè sakonè', bân. Anapa? Orèng lambâ' ngormat bân ta'dhim dâ' ka ghuruna ana'. Ka'dinto sebagai bentuk bâddhâna èlmona na' potona kaulâ ajunan. Moghâ-moghâ payana ajunan mangkèn, lèngghina ajunan samangkèn, ghâtèna ajunan samangkèn, èstona ajunan mangkèn ngadirin dâ' tempat ka'dinto, ka'dinto ècatet bi' Ghustè Allah sebagai bentuk pangabhâktèna ajunan dâ' ka ghuruna na' potona, sehingga èdhâddhiyâghi bâddhâna èlmona na' potona kaulâ ajunan, sehingga kaulâ ajunan sadhâjâ, pottra-pottrè kaulâ ajunan bi' Allah Ta'ala èlmona èpadhâddhiyâghi èlmo sè masekken ka aghâmana. Amin. Èlmo sè dhâddhi èlmo sè masemma' ka abâ'na dâ' ka Ghustè Allah. Amin. Èlmona dhâddhi èlmo sè nyambi kaontongan, kamoljâ'ân, kabhâjrâ'ân, kasalameddhân dâ' ka abâ'na dhibi' bân dâ' ka orèng laèn, dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Na' poto kaulâ ajunan bi' Allah Ta'ala èparèngana hiasan akhlakul karimah. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Namong ka'dinto sè bisa èsampayaghi dâlem kasempatan sore arè mangkèn ka'dinto, nyo'on pangapora atas sadhâjâ kakhilafan, kacangkolangan, kata'asusunan è dâlem tor-pamator ka'dinto murni budhuna Al-Faqir. Manabi bâdâ tor-pamator abdhina sè lerres ka'dinto fadlèpon Allah, moghâ-moghâ dhâddhi asbab hidayah, tambâna paèmotan, èlmo sè nafè' manfaat barokah dâ' ka abdhina pribadi, sokkor-sokkor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. Amin, Allahumma. Ka'dinto abdhina ghi' èpakona du'a. Setuju? Oh, nèka paket hemat nèka nyama. Orèng adu'a ka'dinto padâ bân rèng dung-bâddhungan, Pak. Èngghi, patajemmi bâddhungnga, Mon sè nokol laonan ta' kèra ancep. Èngghi, patompolè bâddhungnga, kèng mon sè nokol salapangan aghâ' panèka para rabu, ghumbing kèya dhi-budhina. Èngghi. Dhâddhi torè areng-sareng dân kaulâ sè adu'aa, panjhennengngan sè nokol. Pakellar, paancep. Èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا الله، يا الله، يا الله، يا رباه، يا رباه، يا غوثاه، يا غوثاه، يا غوثاه، يا أكرم الأكرمين. Ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram. Abdhi dhâlem ngemmèsa, ya Allah, kalabân ridhona ajunan, kalabân kabellasna ajunan, kalabân kakobâsa'anna ajunan, kalabân kamoljâ'ânna pangkaddhâ mo'jizaddhâ para nabi sareng para rasul, kalabân kamoljâ'ânna pangkaddhâ mo'jizaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, kalabân kamoljâ'ânna pangkaddhâ karomana para wali-walina ajunan, ya Allah, kalabân kamoljâ'ânna barokana para ghuru sareng sadhâjâ bângaseppo. Abdhi dhâlem sadhâjâ sè akompol neng è majlis ka'dinto, ya Allah, sareng sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona, bân orèng-orèng sè ampon ikut andil è dhâlem bâdâna lembaga ka'dinto, baik sè abhânto aropa tenaga, du'a, arta, bân laèn-laènnèpon, sadhâjâ, ya Allah, pamoljâ'aghi kalabân kato'atan, jhâ' paèna kalabân kama'siyatan, pamoljâ'aghi kalabân iman bân taqwa, jhâ' paèna kalabân kama'siyatan bân kakufuran. Ya Allah, sapora'aghi sadhâjâ dhusa-dhusana abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, sè paddhâng bân sè ta' paddhâng, sè dhahir bân sè batin, sè sengaja bân sè ta' sengaja, sè rajâ bân sè kènè', karna abdhi dhâlem bhâkal calaka', ya Allah, manabi ta' kèngèng pangaporana ajunan. Namong abdhina yakin ajunan Maha Bellas tor Maha Pangapora. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Jhughânan sapora'aghi sadhâjâ orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, sè ampon dhâddhi sabâb abdhi dhâlem sadhâjâ lahir ka alam dhunnya. Orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ ampon ngorbhânnaghi sadhâjâna dhemmi na' potona ta' parna tong-bitongan, ya Allah. Orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ kadhâng rèla ta' arèn-sarèn lem-samalem, asalkan bisa ngatèla' na' potona ngèdhâ, ya Allah. Orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ kadhâng rèla ta' adhâ'âr, rèla lapar, asalkan bisa ngatèla' na' potona kennyang, ya Allah. Orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ kadhâng rèla hidup terlunta-lunta, hidup nyangsara, asalkan bisa ngatèla' na' potona odi' samporna. Ya Allah, abdhi dhâlem sadhâjâ sabâgâi na' poto ta' ghâdhuwân tor-ator kaangghuy èbellessaghi dâ' ka sadhâjâ orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Andai kata andi' dhunnya sabâbâna langngè' kolè' dhâghing ka'dinto èsèksèka, èjhuwâlâ kaangghuy males jasa-jasana rèng seppo duwâ', ta' mendhâng, ya Allah. Namong abdhina ngemmèsa tarèma'aghi du'a ka'dinto sabâgâi bentuk pangabhâktèna abdhi dhâlem sadhâjâ sabâgâi na' poto dâ' ka orèng seppo duwâ'. Abdhina ngemmèsa, ya Allah, sadhâjâ orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ sè ghi' bâdâ omor, ya Allah, parèngè barokah omor, kasèhadhân sè samporna è dhâlem kato'atan dâ' ka ajunan, ya Allah. Pamoljâ'aghi, ya Allah, orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ. Kabellasi orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ. Jhâ' cabut nyabâna kacuali ampon èpapaddhâng kennengnganna sowarghâna ajunan. Jhâ' cabut nyabâna kacuali dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Sè ampon bâdâ neng è alam barzah, pajembhârraghi kobhurra, ya Allah. Patèra' kobhurra, ya Allah. Pasalamet dhâri sadhâjâna sèksa kobhur, ya Allah. Abdhi dhâlem sadhâjâ ta' ghâdhuwân tor-ator dâ' ka rèng seppo duwâ', ya Allah. Pamoljâ'aghi orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Padhâddhiyâghi kobhurra bun-kebbhunan dhâri bun-kebbhunan sowarghâ. Papolong arwana kalabân arwana orèng-orèng sè ampon èparèngè nè'mat sareng ajunan. من الأنبياء والمرسلين والشهداء والعلماء والصديقين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين. muslimin wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Jhughânan sadhâjâ ghuru-ghuru abdhi dhâlem, ya Allah. Para ghuru, para alim, para ulama, para pejuang-pejuang Islam sè istiqomah nerrossaghi perjuanganna Kanjeng Nabi Muhammad, sè bâdâ neng è Batu Ampar, sè bâdâ neng è Madhurâ, sè bâdâ neng Indonesia, sè ghi' bâdâ omor, parèngè perlindungan, ya Allah, parèngè barokah omor, kasehatan sè samporna, istiqomah è dhâlem abimbing ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Sadhâjâ sè ampon bâdâ neng è alam barzah, patèngghiyaghi pangkaddhâ, ya Allah, sehingga tetep aghili barokahna èlmona bân essirra dâ' sadhâjâ kaluwarga bân potra-pottrana bân katoronna, jhughânan santrè-santrèna bân masyarakaddhâ. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Abdhi dhâlem ngemmèsè, ya Allah, jhughânan sadhâjâ potra-pottrè abdhi dhâlem sadhâjâ, ana' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, padhâddhiyaghi na' poto sè saleh bân salehah, parèngè kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, hiyasè kalabân akhlakul karimah, lindhungè dhâri kalakowan-kalakowan sè macalaka' dâ' ka abâ'na, pasalamet dhâri sadhâjâna fitna akhir zaman. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ajunan maha lambâ', ya Allah, ajunan maha kobâsa, ya Allah, ajunan maha bellas, ya Allah, kabellasè abdhi dhâlem sadhâjâ sareng sadhâjâ na' poto abdhi dhâlem, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Padhâddhiyaghi Yayasan Nurul Islam, yayasan sè istiqomah, sè ta' ghâ'-pegghâ' dhâri orèng morok bân orèng ngajhi èlmona Allah ila yaumil qiyamah. Tamba taon tamba saè, tamba taon tamba rajâ, tamba taon tamba maju. Sadhâjâ sè nyepcep èlmo dhâri lembaga ka'dinto, sekecil apapun èlmo sè èkaollè, padhâddhiyaghi èlmo sè nyambi kasalameddhân, padhâddhiyaghi èlmo sè nyambi kamoljâ'ân, padhâddhiyaghi èlmo sè nyambi kaontongan, padhâddhiyaghi èlmo sè nyambi sajân semma' dâ' ka Allah, padhâddhiyaghi èlmo sè kennèng ghâbây rep-arep sango paghi' ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, fid dini wad dunya wal akhirah, bi rahmatika ya arhamar rahimin, innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana bi sirri asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.